Soy sexy. Me siento juvenil. Ah, bueno, Balducci, por favor. Alejo Balducci. El único. Vicky, míralo. Hoy está dado vuelta, ¿eh? Vicky, míralo. Lo voy a ver. Alejo Balducci, querido. No sé preguntarte cómo estás, sino dónde, qué estás. ¿Quién estás? ¿Cómo sos? Estoy subido al Sputnik, orbitando la Tierra y justamente mirando desde esta posición privilegiada en la cima del mundo, pero en un mundo que está patas para arriba. Sí, como el dólar. Exactamente. Mirando las Españas, las Italias y las Europas en general. Es increíble. Balducci, hoy te amo. ¿Qué cara es esa, la de Vicky? Hoy te amo. No, Vicky no lo puede creer. No puede creer cómo llegaste tan lejos. Es maravilloso. Tan alto. ¿Cómo llegué tan alto? Bueno, eso depende del punto de vista, porque podés estar poder haber caído muy bajo. Y hablando de bajo y especial escuela de rock, el bajo, guiño guiño. Digamos que estoy en una curva descendente, así como el vuelo de Malaya Airlines entró en una espiral descendente y nunca más se lo vio. Sí, o como el 815 de Oceanic Airlines. También. Oceanic, viste, porque tenemos que hablar, ahorita que salimos de Miami. Oceanic. Claro. A15. Exactamente. El Oceanic A15. Bueno, aquí estamos recordando grandes maestros. Y vengo acá a hablar de las orgías de Sarmiento. Si es del club, me perdí algunas. Se desmayaron allá. No es del club, es de Domingo Faustino Sarmiento. Está todo trastocado. En este mundo, en este planeta, está todo trastocado. Y ha salido a la luz que en sus viajes por Europa, por eso no es casual dónde estamos orbitando en este momento, Domingo Faustino Sarmiento rendía los gastos en que incurría allá por Manchester, en París, y detallaba minuciosamente cada uno de los destinos que le otorgaba al dinero que el gobierno chileno le había propinado para que estudiara los sistemas educativos del mundo y propusiera uno. No es raro encontrar ingentes sumas de dinero dedicadas a las orgías. Ah, mira, en el presupuesto estaba. En el presupuesto. Estaba detallado. ¿Cuánto gastó? Tanto en almuerzo, tanto en la visita a la biblioteca de la Sorbona en París y tanto en orgía. Vicky, podemos pensar esto como presupuesto 2021 de temporada de hielo, ¿no? Sí. Podemos ir hablando. Hay que sacar el presupuesto de redes y poner. Les detallo una para que tengan, lleven, traigan, repartan si tienen ganas, guarden y archiven también. Por ejemplo, flores, periódico, 4 libras. Sí. Un pastel para comer, 3 libras. Sí. Orgía, 13 libras. Bueno. Una pieza para secar la pluma. Siempre es bueno secar la pluma después de una orgía. Y sí. 2 libras. Esa es una gran... Majo, esa es una gran frase, ¿eh? Siempre es bueno secar la pluma después de una orgía. Sí. Efectivamente, Sarmiento asistía a orgías, pero todo tiene una explicación. No como dijo el famoso nieto de Sarmiento, Domingo Belín, mi abuelo anoche se fue de farra y volvió tambaleándose
y hoy está fresquito como si se hubiese recogido a las 10. Todo tiene su explicación. Efectivamente, Sarmiento asistía a orgías en Europa, pero por su condición de gran maestre. Sarmiento era masón. Sí. Las orgías, mis queridos escuchantes, porque ya no son oyentes, son escuchantes. Como dice Cuando punto más se habla aparte. de orgía, todo el mundo escucha. En una orgía todo el mundo escucha. reuniones. Me encantó esa frase. Cuando se habla de orgías, todo el mundo escucha. Sí. El término proviene de orgión, ¿sí? Orgión, que en la Grecia antigua era una famosa celebración consistente en la realización de rituales para los cultos a Dionisio. En estas reuniones, Dionisio es Baco también. ¿Cómo? Dionisio es Baco. Sí, también. En las orgías, el culto a Dionisio y a Cibeles también, ¿sí? Encuentra o se asocia a estos ritos del mundo masónico en el cual Sarmiento incursionaba, porque es sabido que Sarmiento pertenecía a la orden de los masones y es un gran maestre de la orden masónica de la Argentina y de América Latina. Y es por eso que él ponía, dado que el carácter de estas reuniones era secreto, pero eran públicos los destinos de los fondos, ponía y detallaba en su libro de viaje a dónde gastaba esas famosas 13 libras y no mentía, las destinaba a las grandes orgías. A las grandes orgías que había una muy recordada en septiembre, en la cual duraba prácticamente todo el día y bien entrada la noche. Ya de madrugada, Sarmiento degustaba los placeres del jugo espirituoso de las uvas. Balducci, te voy a tener que apurar, porque normalmente vos a veces tirás para adelante, pero se ve que en la estratosfera el tiempo pasa diferente y estamos como medio ajustados, así que... No te hagas problema, ya termino aquí. Simplemente quiero decir que justamente el apodo que se ganó en esas orgías, Eso quiero. Mi querido Domingo Faustino Sarmiento, fue el de borrachón. Tranca. Pensé que, bueno, gordito lechoso sigue para otro entonces. ¡Diego! ¿Tranca lo dijiste por tranquilo? Borrachón. También quiere decir borracho. Justamente el apodo, y es justamente lo que apareció en un titular del diario La Nación allá por 1870 y tantos, cuando Sarmiento era presidente. Obviamente aquí Sarmiento se encolerizó porque trascendió mi apodo más allá de los límites de la Casa Rosada y se dirigió al diario, y allí el redactor principal tuvo que inventar una excusa que bien podríamos decir fue muy ocurrente y ocasionó la risa de Sarmiento. Le echó la culpa al tipógrafo, ¿sí? Dijo que por un error de redacción salió borrachón Sarmiento en lugar de bonachón Sarmiento. Y esto fue justamente rectificado por el diario en la jornada siguiente, y es uno de los grandes anecdotarios de la presidencia de Sarmiento. Sí, cuando La Nación por ahí pedía disculpas por equivocarse y no como niñas madre y lo que viene haciendo en los últimos tiempos, ¿no? Bueno. Tengo un pedido para Balducci, Digamos que el espíritu editorial del diario La Nación ha cambiado, y ha cambiado mucho en estos tiempos. Sin embargo, quiero que el ambiente se transforme. Quiero que todos
Tengo un pedido. Encuentren que esto se transforma en la hora Balducci. No me da Y pelota. justamente al gran maestre, Voy a seguir diciendo, hablando encima de él. Hasta que se pare. al gran maestre de las aulas, le vamos a dedicar este tema de Klaus Kinski. Mamá, no quiero ir al colegio.